Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Baik. Sebelum kita mulai pelajaran, kita berdoa dulu ya. Ketua kelas disiapkan? Pastinya kan berdoa mulai. Berdoa selesai. Ya, apa kabarnya anak hari ini? Alhamdulillah. Luar biasa. Hari ini masuk semua? Masuk. Alhamdulillah ya. Baik, sekarang anak-anak masih ingat minggu kemarin kita belajar tentang apa? Hewan Tentang organ pencernaan hewan, yaitu hewan ruminansia. Siapa yang bisa menyebutkan organ pencernaan hewan ruminansia? Ada yang coba sebutkan? Mulut, kerongkongan, lambung, usus halus, anus. Iya, bagus sekali Aida ya. Itu adalah organ pencernaan hewan ruminansia. Hari ini kita akan belajar tentang organ pencernaan manusia. Bu Esther sudah menyiapkan video pembelajarannya. Kalian siapkan bukunya silakan ya. Selamat pagi semua. Jadi hari ini kita akan memasuki materi yang ketiga, yaitu tentang organ pencernaan pada manusia. Baik, kita akan lagi tentang sistem organ pencernaan ya. Ya. Dimulai dari rongga mulut. Di rongga mulut terdapat gigi Gigi dan dan lidah. Fungsi gigi untuk mengunyah atau makanan. Sekarang saatnya tanya jawab ya. Kalian Bu Esther panggil untuk maju ke depan ya. Rehan, silakan maju. Tunjukkan mana rongga mulut. Ya, bagus sekali ya. Sekarang siapa yang bisa menyebutkan ada apa saja di dalam rongga mulut? Iya, apa? Gigi dan lidah. Gigi dan lidah, bagus sekali. Sekarang saatnya kalian kerja kelompok. Baik, silakan dikerjakan. Ada kesulitan? Bisa semua? Waktunya sudah selesai, silakan dikumpulkan. Saatnya kita mengisi crossword puzzle tentang organ pencernaan manusia. Wester akan tunjuk siapa yang mengisi kesulitan, ya. Silakan maju, Silvi. Ya, bagus sekali. Silakan diisi, yo. Ya, bagus. Terus jawabannya kita koreksi apakah jawaban dari temanmu benar ya. Semuanya duduk yang rapi. Nomor 1, nama lain usus 12 jari. Duodenum, betul? Sekarang saatnya soal evaluasi. Siapkan bukunya. 1. Jelaskan tentang pencernaan kimiawi. Baiklah anak-anak, itu tadi pelajaran tentang organ pencernaan. Tadi kita sudah bersama-sama melihat video pembelajaran, sudah tugas kelompok, mengerjakan lembar kegiatan, sudah mengisi crossword puzzle di papan, dan sudah mengerjakan soal evaluasi ya. Semuanya sudah. Sekarang mari kita simpulkan bersama-sama tentang organ pencernaan ya. Mulai dari rongga mulut. Gigi fungsinya untuk lidah fungsinya untuk iya, dan apa lagi? Mengatur makanan. Kelenjar ludah fungsinya untuk betul. Baik anak, itu tadi kita telah belajar tentang sistem pencernaan manusia. Minggu depan kita akan belajar tentang gangguan sistem pencernaan pada manusia.